Вӗсенче арҫынлӑх палӑрать. Тӳсме тивнӗ йывӑрлӑх сывлӑх енчен хавшак ҫынсене чунӗпе тата вӑйлӑрах пулма хистет. Шӑпах вӗсене халалласа раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчере сусӑрсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫамрӑксене тата вӗсен вӗрентекенӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче сывлӑх енчен хавшак ҫынсем пухӑнчӗҫ. Чи малтанах республикӑри учрежденисем хатӗрленӗ куравпа паллашрӗҫ. Сусӑр ҫынсем валли 21-мӗш ӗмӗрте тӗрлӗ хатӗр пур. Ӗҫлекен алӑ, утакан ура. Вӗсене вара Чӑваш Енре те тӑваҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне сывлӑх енчен хавшак ҫынсен ӑс-тӑнне анлӑлатма ҫӗнӗ технологисем кӗрсе пыраҫҫӗ. Ҫак ҫипсемпе карандашсемсӗр, сӑрӑсемсӗр, клейсӑр ӗҫлемелли ҫав пек технологи шыраса тупрӑмӑр. Ҫак ҫипсемпе эпир ачасемпе тӗрлӗрен ӳкерчӗксем ӳкеретпӗр, тӗрлӗ сюжетлӑ ӳкерчӗксем ӳкеретпӗр, пӗр пайран тӑракан ӳкерчӗксем те ӳкеретпӗр. Пысӑкрах шкула кайма хатӗрлекен ачасемпе даже саспаллисем ҫырма пултаратпӑр, сыпӑксем ҫырма пултаратпӑр. Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсем ҫеҫ мар, сыватмӑшсем те пулӑшу парса тӑраҫҫӗ. Сусӑр ҫынсене пулӑшасси вӗсен тӗп тӗллевӗ. Ятарлӑ хӑнӑхтарусем ачасемшӗн питӗ усӑллӑ. Ҫакна тухтӑрсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗн ачасем тӗрлӗрен ӳкерчӗксемпе ӳкерме юратаҫҫӗ. Акӑ ҫакӑнта эпир шыв ҫинче ӳкернӗ ӳкерчӗке куратпӑр. Ҫакӑн пек ӳкерни ачасен пӑлханулӑхне чакарать. вӗсен пултарулӑхне кӑтартать, лӑпланма пулӑшать. Сывлӑх енчен хавшак ачасем хӑш-пӗр енпе вӑйлӑрах аталаннӑ. Кунсеренех вӗсем тӗрлӗ ал ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Ачасем, амӑшӗсем тата ашшӗсем пӗрле ӗҫлетпӗр. Ҫак япаласене эпир тӑмран, гипсран, хутран тӑватпӑр. Ку фоторамочкӑсем пирӗн гипсран, ачасен аллисем хускалаҫҫӗ, ӑс-тӑнӗсем вӑйланаҫҫӗ. Ачасене анчах мар, ашшӗ-амӑшӗсене те питӗ килӗшет. Вӗсем пӗрле туслӑ хавхаланса ӗҫлеҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшак пулсан та вӗсем тӗрлӗ ӑмӑртура палӑраҫҫӗ, малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Маттур ҫамрӑксене тата вӗсене пурнӑҫра тӗрӗс утма вӗрентекенсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чысларӗ. Паллах, сывлӑх енчен хавшак ҫынсене пулӑшасси кашнин тивӗҫӗ. Сусӑрсене республикӑри вӑрҫӑпа ҫар ветеранӗсен канашӗнче тӑракансем те ыттисемпе пӗр тан утма хавхалантараҫҫӗ, вӗсемпе тӗл пулсах тӑраҫҫӗ. Камӑн алли сусӑрланнӑ, камӑн ури сусӑрланнӑ, вӗсене валли кунта ҫав япаласене хусканусене тума хатӗрсем илме пулать. Тата унсӑр пуҫне тата тӗрлӗрен картинӑсем аллисене вылятма тӗрлӗрен мелсем вӗрентеҫҫӗ. Тата ӗнтӗ вот куратпӑр эпир, кӗрешӳ енӗпе те кунта ҫамрӑксем кӗрешӳ енӗпе те аталанаҫҫӗ. Вот ҫак ӗҫсене пирӗн ветерансен пӗрлешӗвӗ хутшӑнса пырать. Сусӑрсене хавхалантарни, май пур таран тимлӗх уйӑрни вӗсем ҫӗршывшӑн кирлӗ ҫын пулнине савӑнӑҫлӑ уяв тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вӗсене пулӑшма кашниех васкать. Татьяна Матросова, Борис Андреев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.